Ayo memilih apa yang kau suka. Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila, cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan Yang Maha Esa. Berakhlak mulia, berkebinekaan global kita. Gotong royong, berjiwa mandiri, berpikir kreatif dan bernalar kritis. Perbedaan bukan suatu halangan untuk kita saling bergandeng tangan. Bhinneka Tunggal Ika, semboyan negeri kita yang harus kita jaga bersama. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila, cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan Yang Maha Esa. Berakhlak mulia, berkebinekaan global kita.
dilimpahkan kepada kita semua sehingga kita bisa berkumpul pada hari ini. Salawat serta salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Visi dan misi, dan acara yang ketiga atau acara yang terakhir yaitu penutup. Untuk membuka acara ini dan juga untuk memperlancar acara ini, marilah kita bersama-sama mengucapkan lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Memasuki acara kita yang kedua, yaitu penyampaian visi dan misi dari setiap pasangan calon ketua OSIS dan wakil ketua OSIS dari nomor urut 1, 2, 3, dan 4. Oke. Percaya pihak sekolah terhadap OSIS dengan menjadikan OSIS SMA 11 Pandeglang sebagai organisasi yang berakhlak dan beretika mulia, bertanggung jawab, serta memiliki solidaritas yang tinggi sebagai teladan siswa di sekolah. Misi 1. Meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Yang kedua, menumbuhkan rasa kekeluargaan antar pengurus OSIS. Yang ketiga, meningkatkan kerjasama dan kinerja antar pengurus OSIS. Di sini kami juga memiliki 4 proker. Yang pertama, mengadakan lomba tilawah Al-Quran. Yang kedua, melaksanakan evaluasi rutin sebanyak 1 bulan sekali. Yang ketiga, kelas inspiratif. Yang keempat, buletin OSIS. Olahraga itu misalnya Pandeglang yang cerdas, disiplin, sopan santun, dan meningkatkan peran sebagai OSIS dalam menjelaskan dalam kerjasama sebagai wadah untuk mengembangkan minat dan bakat siswa-siswi SMA Negeri 11 Pandeglang. Wherever we like, we got our problems, but just for the minute, let's push all our troubles aside. Alright, cause we got the keys to the universe inside our minds. Yeah, we got the keys, babe. Yang saya hormati Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri 11 Pandeglang beserta wakilnya, yang saya hormati Rabb Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad Sallallahu. Tonight, hey ma, we're gonna be alright. Drive those eyes, we'll be back. Tujuan terbuka, angkat paspor, salam ketua OSIS, dan